অরাজকতা গোটা রাজ্যে কায়েম করেছে। এই এলাকা তো মানুষের জয় করুন, জয় করুন, উন্নয়নে জয় করুন, জয় করুন, জয় করুন। রাজ্যের শান্তি সম্প্রীতি বজায় রাখার জন্য বামফ্রন্ট পার্টি কংগ্রেস জয় করুন, জয় করুন, জয় করুন। জিন্দাবাদ। জয় করুন, জয় করুন। বৃদ্ধির স্বার্থে বামফ্রন্ট প্রার্থীকে দিকে দিকে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। দাম বৃদ্ধি কমাতে বামফ্রন্ট প্রার্থীকে দিকে দিকে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। Chwng nukha CPM 25 bosor lagator khaikha, yagulo BJP IPFT sorkar khaikha. Aboni pore tamoni bagwi 5 bosoro tamo hamkrai khaiyani bagwi BJP IPFT tamoni bagwi lukurok o sorkarno ba BJP IPFT sorkarno nailiya. Tripura rajyo o goto Bidhan Sabha nirbachon ni pore o 5 bosoro BJP IPFT je sorkar, jut sorkar, obo gonotontro maniya, borok Tripura rajyo 5 bosor sontras chalokha. Borok nirbachono je protishruti rimani, ekta protishruti phan protipalon khaiya. Tripura o chini desh ni je songbidhan abo kajo nangya. Borok sontras khaio, party office swbaio, o jaga o meeting khainani riya, misil khainani riya, sara Tripura rajyo o sontras tokhai toni rikha. Oboni bagwino borok rok o sorkarni proti belaino khub wngwi tongkha. Tasara manwi khwnwini dam emon bhabe barikha, jonogon khub kosto o tongo. Hingkhe o BJP jonogon bai protarona khaikha. Aboni bagwino jonogon o sorkarno poriborton khaiya koi notun ekta jonodorodi sorkar Tripura rajyo toiri khainani bagwi sara Tripura rajyo jati upojati ongsoni borok miliya koi bo prostut nahari tongo tabuk. Ang se swngnai, tamoni bagwi hasteni lukurok o 5 bosorono BJP IPFT no sorkarni, mane sorkarno nailiya. Thangnai 2018 nirbachono hasteni lukurok BJP IPFT no poito chawi vote riwi kwplai khlaiwi haphango tubumani. BJP ni aphuru kok tongmani, borok sorkaro phaikha hwnkhe 10,323 je sikhok kormochari bondhu rokno borok sthayi somadhan khlai borokno regular khlainani. Jotogulo contract teacher, contractual job tongmarok aborokno bebakno no borok regular khlai rinai, sthayi somadhan khlai rinai hin samani. Bata 2000 bari rwui jottono no rinai hini kok samani chwng nukjakha. 1,24,000 ni upor bata tani tlangjak kha. O 5 bosor swkang je lukurok BJP IPFT no poito chawi vote rimani, borokno tabuk sao BJP IPFT borokni kok narwkliya, borokno protishruti rimani kaisa phano puron khailiya, borokno thokok kha, borok bai protarona khlai kha, borokno protarona khlaiwi borok sorkaro phai kha, tabuk o protaroni sujok tei kwrwi kha. Lukurok sao, Simna 1 nombor Bidhan Sabha kendro bo IPFT ni borom gwnang MLA swnamwi hoka. Phiyaba lukuni je samung tangnani, samung tangya karino yakarwi kharwi thangkha, lukurok bai protarona khlai kha. Tabuk lukurok sao, o Simna kendro bo emon ekjon bidhayok dorkar, emon ekjon jonoprotinidhi dorkar, je jonoprotinidhi borokni kok khnanai, borokni protishrutino narwknai, samung tangnai, kubui kok sanai, kubui samung tangnai. O jaga o tabuk kwbangma lukurok sai tongo kami kami. Chwng to miya theke suru khlai uskang rogo protidin door to door campaign khlai tongo. Borokni kaisano kok je 2018 o je BJP IPFT no sorkar tubukha, abono tabuk swlaiwi Bamfront sorkarno tubunai. Je Bamfront sorkar kormocharini bagwi uansuknai, je Bamfront sorkar jubokrokni bagwi uansuknai, je Bamfront sorkar bekarrokni bagwi uansuknai, kormosongsthanni bagwi uansuknai, chakrini bagwi uansuknai, nursing pass khlaijakrokni bagwi uansuknai, obo hai Bamfront sorkarno tubunai. Obo borokni khungni kok. Kwrwi borokni samungni banta bororok salaio. BJP IPFT jut sorkar phaimani pore samung humung kwrwi kha, regani samung kwrwi kha. Jekhane Bamfront sorkar tongphuru agi o 100 din ni jaga o 90 din, 95 din samung mano. Tabuk o BJP IPFT jut sorkar phaimani pore প্রতিশ্রুতি দিয়ে জনগণের সাথে প্রতারণা Lukurok sao, এই সরকার regani samung komri rikha, সন্ত্রাস চালিয়ে samung kwrwi kha, bebsa banijyo choliliya, ছোট থেকে মাঝারি বড় ব্যবসায়ী rok luksan, borokni thani rang kwrwi, samung tangchanai borokni thani rang kwrwi, bebsayi khai thangnai bororokni thani o bebsa kwrwi, luksan, he? Kormochari rok bo satok pitok, manosik babe henostha, thaisa kok sai manya, lukuni kok sanani odhikar kwrwi kha, kuno rajnoitik dol o jaga o misil meeting khainani bagwi odhikar kwrwi kha. Tini bo norok nahar naidi, 5 bosorni bisingo eto bhoi biti threat rijakmani pore tini chini Sambarini simi simnani o somotol jagao tabuk chwng Katlamara Ponjoboti o thangwi chwng chini o misil thangnai. Chini oro joto ongsoni bororok lukurok o jaga phai tabuk ongshogrohon khlaikha. Norok bo nugwi mankhana o ongshogrohon obono proman khlaio je o jagao tini jara IPFT khlainai, jara Tipra Motha khlainai, jara BJP khlainai, kwbangma borok o jaga jogdan riphaikha. Borok obono kok sao je BJP, BJP ni borok baino batpar khlaikha. BJP, BJP ni je samung tangnai rok bai borok baino protarona khlaikha. Chwng tamni bagwi BJP khainai ba? Borok abo sao. Bamfront sorkar no kaham, borok shanto sustho ekta poribesh tongo. Lekha pora khlainani bagwi chhatro chhatri rokni bagwi poribesh toiri khlaio. Chakri mannani bagwi sep sap toiri khlaio. Kormochari rokni je sonman abono borok rio. Lukurokni je sonman abo rio. Kwrwi borokni samungni manthai abono Bamfront sorkar rio. Borok kwrwini bagwi uansuknai, joto ongsoni bagwi uansuknai. Aboni bagwi tabuk bororok nogo nogo prostut. BJP ni le tei tubuliya. Proyojone joto thansa wngwi Bamfront sorkarno protistha khai tubunai, abono lukurokni kok.